السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في la chaîne Algèbre en 5 minutes. Donc الآن غادي نكملو في l'algèbre 2. Donc عندنا هاد la proposition. Donc soit G muni d'étoile un groupe, H1 H2 des sous-groupes de G. Alors donc عندنا H1 inter H2 est un sous-groupe de G, c'est-à-dire l'intersection ديال جوج les groupes تيكون un groupe. H1 union H2 est un sous-groupe si seulement si H1 inclut dans H2 ou H2 inclut dans H1. يعني en général ما كتكونش عندنا H1 union H2 un sous-groupe. باش تكون un sous-groupe خص واحد فيهم يكون inclus في الاخر، اما H1 inclus في H2، اما H2 inclus في H1. Troisième point, H1 fois H2 est un sous-groupe si seulement si H1 H2 est égal à H2 H1. يعني غادي يكون commutatif، كيتقلبوا H1 و H2 كيتقلبوا. Donc قبل ما نبداو فيها غادي نشرحوا شنو هما هاد les ensembles. Donc c'est quoi H1 inter H2؟ Donc H1 inter H2 هي les éléments des X tel que X appartient à H1 et X appartient à H2. يعني كاين فيهم بجوج، هذه هي l'intersection، خصو يكون في H1 ويكون في H2. C'est quoi H1 union H2؟ Donc c'est exactement l'ensemble des X tel que X appartient à H1 ou X appartient à H2. Donc بحال تيبغى des ensembles. Donc خاص يكون غير في واحد فيهم، ماشي بالضروره يكون فيهم بجوج. Donc اما كاين في H1 اما كاين في H2. Donc بالنسبه le produit H1 H2، donc هو l'ensemble ديال les éléments H1 fois H2. Donc H1 étoile H2 tel que H1 كاين في H1، H2 كاين في H2. Donc هذه هي l'ensemble H1 H2. Autrement dit يعني فيما خديتي شي X appartient à H1 H2، alors il existe HI appartient à HI، I كتساوي واحد جوج، يعني هو H1 في H1 H2 في H2، tel que هاد X ديالك غادي يكون كيتكتب على شكل H1 H2. Donc هذه هي المعنى ديال un élément في H1 H2. Donc الان غنديرو la démonstration ديال la proposition. Donc غادي نبداو ب le point 1. Donc غادي نمونطريو بلي H1 inter H2 est un sous-groupe de G. Donc باش يكون un sous-groupe de G خصو يكون كيفيريفيي 4 points. Donc خصو يكون inclus في G بعدا، c'est-à-dire c'est un ensemble de G، خصو يكون non vide، خصو يكون stable par étoile، وخص tout élément admis un symétrique، يعني اي عنصر خديتي راه l'inverse ديالو كاين في داك l'ensemble. Donc clair بلي H1 inter H2 il est inclus dans G، حيت H1 il est inclus dans G, H2 il est inclus dans G, donc H1 inter H2 il est inclus dans G. Donc premier point, donc عندنا HI inclus في G I كتساوي واحد جوج، يعني H1 كاين في G، H2 كاين في G. Alors H1 inter H2 inclus في G. Donc il y a le premier point vérifié. Donc عندنا H1 inter H2 est un sous-ensemble de G. خصنا نبينو علاش هو non vide. Donc عندنا H1 est un sous-groupe de G، عندنا H2 est un sous-groupe de G. Donc كاين l'élément neutre في H1 وكاين في H2، وكنعرفوا بلي l'élément neutre ديال les sous-groupes كيكون هو l'élément neutre ديال ال groupe G. Donc E appartient à H1 et E appartient à H2. Donc E appartient à H1 inter H2. Donc H1 inter H2 différent de l'ensemble vide, حيت كاين فيه l'élément neutre, donc il est non vide. Donc puisqu'il est non vide, donc je dirais le droit أنني ناخذ deux éléments في H1 inter H2. Donc soit X, Y appartient à H1 inter H2. خصنا نمونطريو بلي X étoile Y. Appartient à H1 inter H2. Bien, donc كيفاش غادي نديرو نبينوهم؟ Donc عندنا x, y appartient à H1 inter H2, alors x, y appartient à H1. Donc شنو هي l'intersection؟ Donc قلنا غادي يكون في H1 وغادي يكون في H2. Donc x كاين في H1 inter H2، إذا غادي يكون في H1 وغادي يكون في H2. Y كاين في H1 inter H2، إذا غادي يكون في H1 وغادي يكون في H2. Et x, y appartient à H2. Alors عندنا H1 و H2, ce sont des sous-groupes, donc elles sont stables par étoile. Donc il y a deux éléments qui sont H1 و H1 est un sous-groupe, donc x étoile y appartient à H1. Et x, y qui est H2 و H2 est un sous-groupe, donc x étoile y appartient à H2. Donc كاينين في H1 و كاينين في H2, donc il appartient à l'intersection. Alors x étoile y appartient à H1 inter H2. Donc le troisième point est vérifié. Il y a deux éléments, étoile ديالهم composition par étoile appartient à H1 inter H2. Donc بقات لينا la dernière point, ناخذ x ونبينو بلي x moins 1 appartient à H1 inter H2. Donc soit x appartient à H1 inter H2, montrons que x moins 1 appartient à H1 inter H2. Bien, donc la même chose, donc on a x appartient à H1 inter H2. Donc ceci entraîne les H1 et H2. Donc ceci entraîne, puisque H1 est un sous-groupe, donc x كاين في H1, donc حتى l'inverse ديالو غادي يكون في H1. Et عاوتاني عندنا x كاين في H2, H2 est un sous-groupe, donc x moins 1 appartient à H2. Donc كاين في H1 وكاين في H2, donc كاين في l'intersection. Donc خدينا un élément quelconque في H1 inter H2, لقينا l'inverse ديالو كاين في H1 inter H2. Donc il vérifie 4 points اللي هما la définition ديال un sous-groupe ou bien la proposition équivalente à la définition. Donc H1 inter H2 est un sous-groupe de G. Donc deuxième point, H1 union H2 est un sous-groupe si seulement si H1 inclus H2 ou H2 inclus H1. يعني en général هذه ما صحيحاش. خص يكون هذا الشرط عاد كتكون sous-groupe. Donc غادي نديرو هنا عندنا l'équivalence، donc toujours فاش كتكون عندك l'équivalence كتفرقها، كدير واحد l'implication l'implication اخرى. Donc غادي نبداو ب l'implication اللي هي سهله. Donc غادي نديرو هاد l'implication هي اللي سهله. Donc غادي نسوبوزيو بلي H1 inclus في H2 ولا H2 inclus في H1. Donc supposons que H1 inclus dans H2 ou H2 inclus dans H1. يعني واحد فيهم inclus في الاخر. Donc عندنا جوج الحالات، اما H1 inclus في H2 ولا H2 inclus في H1. Donc غادي نفرقوا الحالات. Donc si H1 inclus في H2, si H2 inclus في H1. Donc الا كانت H1 inclus في H2, donc شوفوا la réunion ديال H1 union H2 شكون هي؟ هي les éléments x tels que x appartient à H1 ou x appartient à H2. يعني غير يكون في واحد فيهم. Donc غادي ناخذ les éléments اللي كاينين في H1 راه automatiquement كاينين في H2. حيت اي حاجه كاينه في H1 راه كاينه في H2، حيت H1 inclus في H2. يعني هاد la réunion H1 union H2 غادي تكون كتساوي H2. Donc هادي كتعطيني H1 union H2 راه كتساوي H2. وهنا العكس، H2 هي اللي inclus في H1، alors غادي تكون عندي H1 union H2 كتساوي H1. Donc ديما في جميع الحالات H1 union H2 كيساوي اما H2 اما H1، و H2 c'est un sous-groupe، donc H1 union H2 est un sous-groupe. الا كانت كتساوي H1 راه c'est un sous-groupe، حيت H1 est un sous-groupe. Donc H1 union H2 est un sous-groupe de G. Bien. Donc بالنسبة la réciproque هي اللي فيها شوية ديال الخدمة. Donc غادي نسوبوزيو بلي H1 union H2 est un sous-groupe. Donc supposons que H1 union H2 est un sous-groupe. Un sous-groupe de G. خصنا نلقاو بلي H1 inclus في H2 و H2 inclus في H1، يعني واحد فيهم inclus في الاخر. Par l'absurde, supposons que نسوبوزيو بلي H1 n'est pas inclus في H2 et H2 n'est pas inclus في H1. Donc سوبوزينا la négation ديال هادي، خصنا نلقاو l'absurde، يعني هادي ماشي inclus في هادي et هادي ماشي inclus في هادي. Donc puisque H1 ماشي inclus في H2، c'est-à-dire alors soit H1 ماشي inclus في H2، يعني كاين واحد X في H1 وما كاينش في H2، H1 moins H2، يعني كاين في H1 وما كاينش في H2. غنديرو droit ناخد هاد X حيت قلت هادي n'est pas inclus في H2، يعني ماشي الداخل ديالها، يعني كاينه شي حاجه عندها شي عنصر اللي ما كاينش في H2، sinon tous les éléments ديال H1 غادي يكونوا في H2. فهم؟ Donc هنا قلنا ماشي inclus، يعني كاين واحد l'élément اللي كاين في H1 وما كاينش في H2. Et نفس الطريقه هنا عاوتاني غناخذ واحد l'élément y كاين في H2 وما كاينش في H1. J'ai le droit حيت H2 ماشي inclus في H1، يعني كاين واحد العنصر في H2 اللي ما كاينش في H1. هذه هي المعنى ديال H2 n'est pas inclus في H1، يعني كاين واحد العنصر في H2 ما كاينش في H1، كاين واحد العنصر في H1 وما كاينش في H2. Bien. دابا alors عندي هاد x كاين في H1 وما كاينش في H2، y كاين في H2 وما كاينش في H1، donc المهم كاين في H1 وهذا كاين في H2، donc x كاين في H union A y، x appartient à H1 union H2، لان la réunion غير يكون في واحد فيهم، اما يكون في H1 اما يكون في H2. Donc هذا كاين في H1 donc كاين في la réunion، وحتى y كاين في H2 اذا غادي يكون في la réunion. قلنا supposons بلي H1 union H2 est un sous-groupe de G، donc هذا c'est un sous-groupe، donc فيه x وفيه y، اذا غادي يكون ال composée ديالهم. Alors x étoile y appartient à H1 union H2. شنو قلنا على la réunion؟ La réunion هما les éléments اللي كيكونوا في H1 ولا كاينين في H2. Donc هاد l'élément اما غادي يكون في H1 اما غادي يكون في H2. Alors x étoile y appartient à H1 ou x étoile y appartient à H2. Alors, donc باش نلقى l'absurdité، donc غادي ناخذ y moins x moins 1 غادي ندخلو من هاد الجهه. Alors x moins 1 حيت x moins 1 x فين كاينه؟ كاينه في H1، وهاد l'élément كاين في H1، اذا فاش غادي نضربو في x moins 1 غادي يبقى في H1 حيت H1 c'est un sous-groupe. Donc عندي الحق انني ندخل هاد x moins 1. Alors x moins 1 étoile x étoile y reste dans H1 حيت H1 c'est un sous-groupe. Donc قلنا x étoile y c'est un élément de H1 وغادي نضربو في un élément de H1، donc غادي يبقى في H1. Et la même chose هنا، غير هنا غادي ندخل y moins 1 من الجهه الاخرى، x étoile y étoile y moins 1 appartient à H2. عاوتاني j'ai le droit حيت x étoile y c'est un élément de H2 و y كاين c'est un élément de H2، donc y moins 1 c'est un élément de H2. Donc ال composée ديال جوج des éléments ديال H2 donc appartient à H2. Bien. Alors donc هنا x moins 1 مع x غادي يمشيو غيعطوني l'élément neutre، l'élément neutre fois y donc c'est y. Alors y appartient à H1 et x، هنا عاوتاني غتمشي y مع y moins 1 donc غتبقى x، x appartient à H2. Pardon هنا راه ou. واللي كاينه عندنا ماشي I. Donc voilà l'absurdité. Donc لقيتي اما y appartient à H1 اما x appartient à H2، وكلهم بجوج absurdes، حيت x ما كايناش في H2 و y ما كايناش في H1. Donc absurde. Donc H1 inclus في H2 و H2 inclus في H1. Donc un contre-exemple، مثلا H1 تكون sous-groupe و H2 تكون sous-groupe و H1 union H2 ماشي sous-groupe. مثلا بحال هكا في Z، غادي ناخذ le groupe Z muni de l'addition. هذا c'est un groupe clair، كنعرفو بلي toutes les sous-groupes ديال هذا كيكونوا بهاد la forme: n Z، n c'est un entier naturel. Bien, donc les contre-exemples اللي نقدر نعطي هنا، مثلا غادي ناخذ 2 Z union 3 Z. شنو هي هاد l'ensemble؟ D'abord باش نفهموهم شنو هي 2 Z. 2 Z هي 0 plus ou moins 2 plus ou moins 4، يعني كتكون 2 مع moins 2، 4 مع moins 4، وانت غادي les multiples ديال 2، plus ou moins 6، وانت قاطع، يعني les nombres pairs كلهم هما les deux K. C'est deux K tel que K appartient à Z. هذه هي جوج Z. 3 Z هي les multiples ديال 3، donc 0 plus ou moins 3 plus ou moins 6 plus ou moins 9، وانت غادي. Donc c'est 3K tel que K appartient à Z. Bien, donc هادو شنو غادي يكون فيهم؟ Donc غادي تبقى تكون 0 2 3 4 6 9. مفهوم؟ L'essentiel هو هنا ما كايناش 5. Donc غادي نبداو غير من الاولى باش تبان لكم l'idée. 0 plus ou moins 2 حيت كاينه هنا، donc خص تكون هنا ولا تكون هنا، وحده فيهم. La réunion هي اما كاينه هنا اما كاينه هنا. Donc اللي مورا جوج وصغير هو plus ou moins 3، موراها 4 plus ou moins 4. Donc هنا ما كايناش 5 وهنا ما كايناش 5، donc غادي ندوزو ل 6، كاينه هنا وكاينه هنا، donc plus ou moins 6 وانت غادي. Bien, donc هادشي ما كيهمناش اللي غادي يجي مورا، حيت l'idée هي هادي: جوج زائد 3 كتساوي 5. Donc كاينه جوج هنا وكاينه 3، ولكن la somme ديالهم 5 ما كايناش. Donc هذا n'est pas un groupe، ماشي stable par l'addition، حيت فيه جوج وفيه 3 والمجموع ديالهم جوج زائد 3 كتساوي 5 ما كايناش في هاد l'ensemble. Donc 2 Z union 3 Z n'est pas un groupe de Z، واخا جوج Z راه groupe، 3 Z راه groupe. Donc بالنسبه le point 3. Bien, donc غادي نديرو عاوتاني هاد l'application هي الاولى. Donc supposons que H1 H2 est égal à H2 H1، c'est-à-dire les éléments ديال H1 و ديال H2 كيتكوميتاو sans problème. Donc غادي نبينو بلي H1 H2 est un sous-groupe. Donc premier point، عندنا هاد l'ensemble c'est un élément de G، ما فيهش مشكل حيت ال produit ديال deux éléments de G، H1 étoile H2، H1 كاينه في H1، H2 كاينه في H2، اذا راه كلهم كاينين في G بجوج. Donc ال composition ديالهم غادي يكون في G. Donc clair بلي H1 H2 inclus dans G، حيت G stable par étoile و H c'est un élément de G، c'est un sous-groupe de G، و H2 c'est un sous-groupe de G. Clair بلي هو non vide، حيت عندنا l'élément neutre كيساوي E étoile E، E كاين في H1، E كاين في H2، اذا E étoile E كاين في H1 H2. Donc E appartient à H1 H2. Donc H1 H2 non vide. Donc خصنا ناخدو deux éléments نبينو بلي ال composée ديالهم reste dans H1 H2. Donc غناخد soit x, y appartiennent à H1, H2. وغنمونطريو بلي x étoile y appartient à H1, H2. Bien, donc عندنا x appartient à H1, H2. Alors, شنو قلنا على x appartient à H1, H2؟ Il existe HI appartient à HI tel que x كتساوي H1, H2. Donc غادي تكون il existe واحد H1 H1 و il existe واحد H جوج في H جوج tel que x غادي تكون كتساوي H1 étoile H2. وعندنا نفس الطريقة بالنسبة ل y حيت هو كاين في H1 H2. Alors il existe واحد نسميوهم مثلا K1 K2، K1 appartient à H1، il existe K2 appartient à H2 tel que y كتساوي K1 K2، K1 étoile K2. Donc شنو غادي يكون x étoile y؟ Donc c'est exactement H1 étoile H2 étoile K1 étoile K2. فهمت؟ وعندنا G c'est un groupe، donc عندنا l'associativité، donc j'ai le droit انني نحط الاقواس في البلاصه اللي بغيت حيت il est associatif. الا ما كانش associatif هادشي ما صحيحش، داكشي علاش كنخدمو في les groupes حيت فيهم l'associativité، donc عندك الحق تسبق العمليه اللي بغيتي حيت الاقواس كتلعب بهم كما عجبك. Donc غادي نرد الاقواس لهنا، donc هادي كتساوي H1 étoile H2 étoile K1 étoile K2. Donc هنا l'associativité ديال G عندي le droit حيت G associatif، donc كتساوي. Donc هنا عندنا نستعمل l'hypothèse H1 H2 كتساوي H2 H1، donc هادو كيتقلبوا حيت هذا c'est un élément ديال H2 وهذا c'est un élément ديال H1، donc من حقي نقلبهم، يعني H2 H1 غادي تولي H1 H2، يعني غادي يسبق ديال H1 عاد غادي يجي مورا ديال H2. Donc كتساوي H1 étoile K1 étoile H2 étoile K2. هنا عاوتاني غندير l'associativité، donc غادي نجمع هادو ديال H1 ونجمع هادو ديال H2، donc غتعطيني H1 étoile K1 étoile H2 K2. Donc هذا c'est un élément ديال H1 وهذا c'est un élément ديال H2، donc appartient، donc x étoile y appartient à H1 H2 حيت لقينا comme élément ديال H1 مضروبه في un élément ديال H2. مفهوم؟ Donc بقات لينا la dernière point هو tout élément admet un symétrique. Donc غادي ناخذ واحد l'élément soit، donc غادي نكتبو النيشان من الاول على الشكل H1 étoile H2 appartient à H1 H2. خصني نمونطري بلي H1 étoile H2 moins 1 appartient à H1 H2. Donc c'est clair غادي نديمونطريها. Donc شنو هي H1 étoile H2 tout moins 1؟ Donc ردوا البال هنا في moins 1 راه كيتقلبوا، donc كتولي كتسبق H2 moins 1 étoile H1 moins 1. Donc moins 1 راه كيتقلبوا بحال فاش كتبغي تمشي la fac كتلبس التقاشر هي الاولى عاد كتلبس السبرتيله، فاش كترجع كتحيد السبرتيله هي الاولى عاد كتحيد التقاشر، يعني الادوار كيتقلبوا. حتى في moins un نفس الشيء، سبق H1 عاد موراها H2، في moins un كيتقلبوا كتسبق H2 عاد كتجيب H1. Bien، donc هنا عاوتاني عندنا H2 étoile H1، donc c'est un élément ديال H2 H1، donc غادي نردو يولي élément ديال H1 H2، donc كتساوي H1 moins 1 étoile H2 moins 1. Puisque H1 و H2 sont des sous-groupes، donc هذا كاين في H1 وهذا كاين في H2، donc appartient à H1 H2. Donc حنا خدينا élément لقينا l'inverse ديالو كاين في H1 H2، donc H1 H2 est un sous-groupe de G.